Maka roh mantong na watée nyang geubri lé Allah untuk taubat. Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamut. Bertobatlah kepada Allah beubeutôi sigohlom geutanyoe meuninggai. Na watée hai mak meutuwah, pintoe taubat nyoe geutôb. Nyan lagée nyang ka lheueh tabeuet. Dan óh watée geumeujanji lé Allah Taala geutôb pintoe taubat dan sesuatu yang berkaitan yang meuikat-ikat dengan bab taubat juga geutôb. Pajan geutôb pintoe taubat? Iteubiet mata uroe rot barat. Nyan berarti ka kiamat, nyan hana lé yum ibadat. Sigohlom ata nyan geutôb lé Allah, nyang meurusan ngon ata nyan geutôb mandum. Bacut-bacut. Geupeumeuninggai ulama sidroe-droe, nyan berarti pintoe ka keuneuk tôb. Pintoe ileumé. Pintoe ileumé, pintoe makrifat ka keuneuk cabot lé Allah. Karena kiamat, watée geukheun geupinah ileumé dalam donya nyoe, kon sekaligus Allah Taala geutarék ngon meuninggai ureuëng-ureuëng além, meuninggai ureuëng-ureuëng seumeubeuet. Walaupun gobnyan droe geuh hana abéh geupeubuet. Tapi nyang ka jeuet geuh geuyue peurunoe keu ureuëng laén. Meunan jih dalam aturan. Karena kon rasul geutanyoe nyoe. Tanyoe kon nabi. Tanyoe kon malaikat. Nabi neupeugah peue teuma, "Balaghul anni walau ayah." Sampaikan apa yang telah kamu ketahui, walaupun kamu belum bisa mengerjakan. Bak inoe meunoe, idroeneuh beuet bab haji. Lé ureuëng nyang peubeuet droeneuh masalah jak haji ka lheueh geujak. Mah jeuet beuet bangèh. Mah tajak haji han sah haji deh. Sah. Hai pat ureuëng jak gohlom geupeubuet, ureuëng peugah gohlom geupeubuet. Kon peubuet nyang geuyue. Nyan buet nyan pribadi, na buet nyang geuyue peubuet, na ata nyang gohlom até tapeubuet, meunyoe ka jeuet geuyue peugah bak gob. Jadi bèk gadoh tapeusalah meunoe, tapeusalah meudeh, hana beutôi lagèe nyoe, hana beutôi lagèe jih. Nyoe ka trok watèe, ya. Tapi geupeugah-peugah lé ureuëng jameun, "Hai nyak, roh mantong na ureuëng seumeubeuet ka jak beuet. Hai aneuk meutuwah, roh mantong na teungku imum ka jak seumayang jamaah." Nyang ka lheueh geupeugah. Geutanyoe tapike tanyoe pura-pura, malèk mungken hana teungku imum. Nyan takheun. Dum ka gampông manyét ka ribah manoe keudroe. Hai na soe teumanoe. Kheun lé bu ureuëng soe meuninggai geujak ju keudroe geupalang mon. Geuplè ju ié inan hom geuh. Nyoe ka trok watèe hana teumanoe. Meudaleh bacut-bacut teupeu, nyang bèk tapeudaleh po nyoe, tapeudaleh po jih, droe tanyoe nyang salah. Man ikeue nyoe peue lom, rayeuk lom. Nyang jelas, dunia makin hari makin jahat. Dunia makin siuroe makin brok. Dunia makin toe, makin treb, makin toe deungon kiamat. Bèk talumpoe na göt ukeue. Makin ukeue, makin brok. Dalam brok-brok nyan na nyang göt. Karena hana mungken brok mandum, teuma nyang göt nyan peue na bak geutanyoe ataupun hana. Nyoe nyang geuyue mita. Sigohlom itam seumbahyang, na seumbahyang. Sigohlom trok ureuëng peugah hana wajéb kada seumayang, neukada. Man ék trok ata nyan, man nyang ka ipeugah-peugah lawét nyoe. Kan dum ureuëng nyang peugah lawét nyoe, seumbahyang nyang tinggai hana wajéb ka? Hana wajéb kada. Nyang geupeugah ka trok. Karena Nabi ata nyan ka lheueh neupeugah lé Nabi, Nabi beurlaku syariat Nabi Muhammad sampai ngon lheueh kiamat. Nyang keujeuet Nabi nyang neupeugah nyan kon lumpoe neuh, "Saya'ti zamanun alal ummati," sabe Nabi meunan neupeugah. Dit lheueh hana lé lôn keujadian bak umat lôn, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Antara laén nyang neupeugah Nabi lagée nyoe, lagée nyoe, lheueh hana lé lôn, itulah permulaan kiamat sudah mulai dibuka. Tanda kiamat cék-cék nyoe ka leungkap. Nyoe tinggai tanyoe preh tanda kiamat rayeuk. Tanda kiamat ubit. Penutupnya, banyak manusia dalam kebodohan. Sehingga Nabi neukheun, "Katsirun khutaba, qalilun ulama." Le ureuëng peugah agama, tapi ureuëng peugah nyan hana ituri agama. Nyoe lawét nyoe, nyoe inan daerah geutanyoe, soe le ureuëng jak beuet ngon hana jak beuet. Bék neungieng nyang kana inoe. Nyoe kan mandum ureuëng gampông nyoe. Ureuëng sidroe-droe sapat nyoe. Hana. Jadi that ureuëng gampông nyoe. Padum ribèe ureueng inong? 240 boh KK. Nyoe ka abéh geujak. Oh, na lah bacut-bacut teupeu. Barokon-barokon tiep uroe dubnoe tiep ureueng jak. Hana payah tasambong. Hai barokon, hana biya. Man uroe nyoe na jamé. Ha. Di kamoe nyoe na geuwasiet geupeumulia jamé. Jadi meujak beuet até trok-trok jamé. Ha. Nyan ata nyan hana peue tapeutheun, teungku, itreun bak aneuk teungku. Jadi nyoe uroe nyoe tanyoe nyang ka rôh, nyang barokon kadang jareueng-jareueng tajak, nyoe uroe nyoe ka neujak bèk lé neupiôh. Na neuteungoh lé Allah Taala di antara cara Allah Taala geuneuk peugöt ureueng nyang tanyoe gohlom brat göt. Dan bahkan meugöt teugohlom, meunan geuh tapeugah. Sabab nyang tapeugah tanyoe ka göt, nyan geukheun ria. Ataupun geutanyoe nyan teurlalu rayeuk raja, tuwoe teuh keu khof. Nyoe uroe nyoe, dan kon uroe nyoe mantong, dari awai-awai, Allah Taala watèe geuneuk peugöt sidroe-droe ureueng, Allah akan neupeurtemukan orang itu dengan orang baik. Contoh, geutanyoe hana jeumot tajak beuet, tapi linto tanyoe jeumot geujak beuet, ujong-ujong tanyoe tajak beuet. Na ureueng han geutem di. Nom tai lom nyan jak beuet, tapi ku awak bak mak mantong. Ha, tabak geupeugah mak lom han geubi jak beuet, jak beuet. Na ureueng nyan, nyang bèk neupeugah hana. Nyan i kanto, i kanto KUA, gèt that le ureueng gugat nikah lawét nyoe. Jai ureueng jak cok surat fasakh ngon awak jak cok NA nan teupeu. Masalah mantong-mantong. Na nyang karu gara-gara pakat jak beuet, gara-gara meunoe, gara-gara meudéh. Nyan persoalan-persoalan nyang neupeugah lé Nabi, watèe donya nyoe ka beutôi-beutôi keuneuk trok kiamat, maka dipenuhi dunia lé ureueng nyang sok tahu dengan agama, tapi dia tidak pernah melakukan tentang agama. Dan nyan juga sedang terjadi. Ah, watèe tanyoe keuneuk brok, nyan geupeureumpok tanyoe lé Allah Taala ngon ureueng brok. Tah ureueng brok, brok meunurot Allah. Nyang tah nyang gèt, nyang tah nyang brok. Jadi bèk tapeugah nyoe brok, nyoe brok, nyoe gèt, nyoe gèt. Kon meunan. Jadi brok ngon gèt nyan, patokan gèt ngon brok, kon tanyoe nyang nilai. Allah dengan Rasul. Neupeugah lé Nabi, tanda ureueng gèt na sabe mudah watèe, meusabe mudah urusan untuk geujak mita pham teuntang agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau kamu masih dikategorikan baik menurut Allah, tanyoe mantong geucalon lé Allah Taala keu ureueng gèt. Artinya, mantong roh tanyoe lam calon. Calon beuh, kon pasti. Allah Taala mantong geucalon geutanyoe. Mantong geupuroh nan geutanyoe lé Allah. Nan geutanyoe mantong meutuléh bak pintoe syeuruga, gohlom teuhapus meuseu. Dan nyan nyang payah tameudoa, sebab setiap orang beriman yang terlahir dalam Islam, maka namamu ada di pintu syurga. Teuma én uroe nyoe peue mantong nan nyan peue hana lé. Ka hana lé teupeue. Wallahu a'lam.